mein liebes Heim. Witam Was Rostomili ze gminy Radłów i zaś te podwójne niemieckie i polskie szrajbunki. Bo są my na północnym Górnym Śląsku, na tak zwanym Śląsku Łopolskim. Dali tu realizujemy, dali się zachwycamy i choć mamy 31 lipnia to 13 stopni, pogoda jak na podzim albo na wczesny jar. No nie fajnie, wiatr, fest, dysz, no ale co się nie robi dla Heimatu. Proszę dzisiaj do Radłowa, Radlau. Radłów, po niemiecku Radlau. Od 1936 do 1945 roku Radelsdorf. To gmina wiejska w okresie woleskim. W samej wsi Radłów kwateruje kole 600 personów, a w całej gminie ponad 4000 mieszkańców. Do gminy okrom Radłowa przynależą Biskupice, Bischdorf, Kolonio Biskupsko, Friedrichswille, Kościeliska, Kostelic, Ligota Wolesko, Elgut, Nowe Karmonki, Neu Karmonkau, Sternalice, Sternalic, Wichrów, Wichrau, Wolęcin, Wolęcin, Biskupskie Drogi, Strassenkrug, Surów, Surow, Stare Karmonki, Alt Karmonkau i Wytoka. Od 2006 roku jest to podwójne mianowanie miejscowości. A to z kuli tego, że we gminie kwateruje ponad 20% personów, które uznawają się za Niemców. I bez to pod ustawy o mniejszościach ze 2005 roku takie miana mogą fungować tutaj. W Abstimmung 20 marca 1921 roku prawie 60% personów wylowało tutaj za Polską, a prawie 40% za Niemcami. Radłów leży prawie 100 km na północ od Katowic. Podczas spisu wszeobecnego we 2002 roku 28% mieszkańców gminy Radłów, Radlau, deklarowało nacjowość niemiecką. Ponad 12% śląską, a ponad 11% nie określiło swojej narodowości. Toż ponad połowa mieszkańców gminy Radłów, Radlau to nie są Poloki. Chyba najciekawszym budynkiem w Radłowie jest Kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa z 1928 roku. Rzymskokatolicki bez tak. No ale nie ma to nawet parafia. To jest kościół, który jest zależny od kościoła, od parafii we Sternalicach. Tam jest kościół świętego Mateusza, tam dzisiaj jeszcze będziemy. Zobaczcie, wiele krów i jeszcze byk, kaś tam kuko moim zdaniem jest tak jak i Bauerhof. To jest niesamowity landschaft, prawda? W Biskupicach Bischdorf stoi barokowy dwór z połowy XVIII stulecia. Od XIX stulecia do 1945 roku był on w posiadaniu familii von Hohenzollern. To był królewski dwór. Po 1945 roku, kiedy przyszli tu Poloki, upaństwowiony, dzisiaj w rękach prywatnych. W latach 1784-1787 został wybudowany ten kościół. Od Wanielika, właściciela Bischdorf, grofa von Jordana. Dzisiaj kościół świętego Jacka od 1946 roku w rękach rzymskich katolików. Znajdujemy się w drewnianym kościele świętej Jadwigi z 1718 roku. Ja tutaj w Bischdorf, Biskupicach. Kiedyś były dwa kościoły. Ten był katolicki, świętego Jacka był wanielicki. Ale pierwszy kościół stał tu już w 1405 roku, a jest to odnotowane w dokumentach biskupów lubuskich, którzy reskierowali tymi placami. A dzisiaj tak fajniście, pusty, zabytkowy kościół w małej wsi.
A patronką kościoła jest święto Jadwiga, jak już wspomniał, jako Jadwiga, bo mamy dwie święte Jadwigi, znane święte Jadwigi w kościele rzymskokatolickim. Mono i w Polsce bardziej znano je Jadwiga Królowo, Jadwiga Andegaweńsko, królowo Rzeczpospolitej, no ale ona była ogłoszona świętą od Jana Pawła II no, nie skorzy niedawno, a wcześniej uznano za święta była święto Jadwiga Śląsko. Jadwiga Śląsko Hedwig von Schlesien, inaczej Hedwig von Andechs. Ona pochodziła ze Bajerów, ze Andechs i przybyła tutaj na Śląsk. Hajtła się ze Henrykiem I Brodatym, księciem śląskim, była jego babą i była matką Henryka II Pobożnego. Dzisiaj można powiedzieć, że to jest taka patronka śląska, nie ino kościelno, ino też kulturowo. Marcin Melon, którego pozdrawiam, powiedział, że Śląsk musi wykorzystać ta święto Jadwiga jako hejdla, tak jak Celtowie, jak Irlandczyki wykorzystują świętego Patryka. My musimy do popkultury wkludzić Jadwiga jako hejdla. Możemy roztomać te treski ze tą hejdlą robić i tak dalej, i tak dalej. To Melon kiedyś pisał w jakimś artyklu. I mono to jest dobry trop. Co z tą hejdlą jeszcze? Żyła na przełomie XII-XIII stulecia, była fundatorką licznych kościołów i klasztorów. I bez to ona jako atrybut ma w ręce jakiś kościół, bo każdy święty zazwyczaj ma jakiś atrybut. Paweł miecz, Peter klucze, a Hedwig właśnie ten kościół, bo fundowała mocka tych kościołów. I jest to dzisiaj symbol Śląska, jest to też taka persona, która kuplowała Bajery i Śląsk. Bayern und Schlesien, ja? Taka persona, która właśnie te dwie nacje Bajerów i Ślązoków, Szlezierów kuplowała. Toż ze krwi ona nie była Ślązoczką, no ale ze kultury, no ale ze mentalu można powiedzieć, że tutaj już wrosła w ta ziemia, ta kwest i tyle założeń klasztornych, tyle kościołów, co ona tutaj ufundowała i no, przeca była babą Henryka Brodatego, potem matką Pobożnego, to z tą wielką dynastią Henryków Śląskich się tu zrosła, no i można w pewnym sensie powiedzieć, że ona jest Ślązoczką, myśla, że się nie obrazi. Przy kościele świętej Jadwigi zaś mamy dynkmal, no bo już żeście się chyba przyzwyczaili po tych rajzach, po Krysie Woleskim, że na każdym tajliku mamy minimum jeden taki dynkmal. Zaś dynkmal ku czci poległych we I i II wojnie światowej. Zum Gedenken an die im Ersten und Zweiten Weltkrieg gefallenen Vätersöhne und Brüder Gemeinde Bischdorf 1996. To, że chyba źle przeczytał. 1996, ja? Poprawcie mnie, jakby co. Poległy w dwóch wojnach światowych, ja. I zaś łodową z oca tą kierską naszym ojcom. Tutaj mamy starą fara z kościoła świętej Jadwigi Śląskiej Hedwig von Schlesien, jakby da powtarzał. I co tu mamy dzisiaj? Siedziba DFK w Bischdorf, czyli Deutsche Freundschaftskreis in Schlesien, ja? Dobrze to godą, czyli mniejszość niemiecką, towarzystwo mniejszości niemieckiej, a tamte ruskie kuką chałupa naprzeciw kościoła i polsko fana biało-czerwono, to nie szczególnie. Śląski jeszcze żech nie widział, no ale mam nadzieję, że kaś ujrza.
Ja, DFK funguje na całkiem Śląsku, no ale tu to bardziej tak czuć, bo tu mamy richtig ta mniejszość niemiecko dość sporej ilości. Znajdujemy się w miejscowości Kościeliska, po niemiecku Kostelic, a za nazistowskiego rozkierunku od 1936 roku do 1945 roku, no ale miano fungowało jeszcze do 1946 roku Hedwigstein. A jestem we kościele Narodzenia Najświętszej Paninki rzymskokatolickim z 1948 roku, no ale wcześniej istniał tu już inszy kościół drzewiany do zaczątku XX stulecia, który został przeniesiony dziś do Krysu Lublinieckiego, a pierwsza parafia istniała tu w 1394 roku. Tutaj taka zmianka jest. No ja, trochę tych kościołów drzewianych było, dzisiaj są w większym placu. Dobrze, że nie są całkiem bulone. Ze starego drzewianego kościoła został przeniesiony obraz Najświętszej Paninki, który od katolików otoczony jest kultem. Ja się rychtował do kwestii, co by tu powiedzieć, a moja baba siedziała we ławce kościelnej i natrafiła na coś takiego, śpiewnik parafii Kościeliska. No, niby nic takiego, no ale zobaczycie, piosenki niezbyt religijne i tutaj coś takiego, takie memy, jaka osoba jest Panu najbliższa, Jack Daniels. Tutaj pieśniczka Poszła Karolinka do Gogolina. O tej pieśniczce godą w etaliku o Guten Tag, o Karolince, tam się zobaczycie. Albo coś takiego, jeszcze taki mem. Jak tam twój pierwszy lot, synu? Świetnie, tato, wszyscy klaskali na mój widok. Co tu jeszcze jest? Takiego, no, mocka takich, no, to ono nie ma związane ze Śląskiem, no ale we śląskim kościele je też pokazuje. To już mamy tradycję kole kościoła, Denkmal ofiar naszych ojców ze frontów I i II wojny światowej. Die Opfer des Erste und Zweite Weltkrieges von Kostelic. Die Toten machen für den Frieden zu leben. Erste Weltkrieg und Zweite Weltkrieg. Roztomajte miana, roztomajte familijne miana i bardziej słowiańskie, i bardziej germańskie, i bardziej nawet romańskie, bych powiedział, Piglo, Peter und Paul und Nikodem, to bych powiedział, że to mono jakieś italskie familijne miano. Mocka i Dudek to bardziej słowiańskie, i Benż, i no tu mamy nawet jakichś moich też przodków, Skorupa, być może ja. No i zaś to już jest tradycją krótko łodążąca tym, którzy ginęli, a mieszkali tutaj. Ginęli na frontach I, II wojny. Wojny, do której nie chcieli iść, wojny, do której musieli iść, bo byli obywatelami Niemiec. No i przód drugiego Reichu niemieckiego, a potem trzeciego Reichu niemieckiego. I jak ktoś kiedyś tam pisał, że ja oddawam z ojca nazistom, nie, przeca to jest całkiem coś innego. Oni nawet niektórzy niwelowali na Hitlera, no ale i tak musieli iść. To tak, beispiel, kiedy teraz tu wojna była i my też niwelowali na PiS, a musieliby my tu walczyć, bić się jako obywatele Rzeczpospolitej. No i niestety wojna nigdy nie ma dobra. Wojna kero pochłania mocka ludziów, którzy idą tam się bić za nie swoja sprawa. Za nie swoja sprawa i no za jakieś insze ambicje kajzrów, królów, książów i tak dalej, i tak dalej. Oddawał mi teraz kizoca.
No, zaś coś niesamowitego. Bauerhof. No i co widzimy? Cigi, ciglosz, cipki, indory. Co jeszcze dali tam konie? No, Śląsk i wieś w całej krasie. Dorf und Schlesien. Ja, to jest to. I wy tego nie możecie w Sosnowcu, no nie możecie tego w Warszawie, no musicie przyjechać kaś na wieś, no możecie tam jechać na wschód, no ale też możecie jechać tutaj na Śląsk, do fresh rozwiniętej wsi, tu do Kostelic, do wsi Kościelicka. No to jest coś niesamowitego. Wy no niekiedy kojarzycie Śląsk z klubami, z werkami, a ja durś godą, durś byda, powtarzał. No że co? Że to jest natura, że to jest zieleń, i to jest to, i to jest i te czarne płuco, i te zielone płuco, i to jest ten Śląsk. Jak on na mnie fajniście patrzy, ten ciglosz, chłopcy obejrzyjcie, czarny ciglosz i ciga, tu fajnie. Ja, przyjedźcie na Śląsk, bo Śląsk to jest wszystko, tu jest wszystko. W sumie w Sternalicach, dzisiaj wieś we gminie Radłów, no ale kiedyś siedziba gminy Sternalice, do której wieś Radłów, Keroteroski jest siedzibą gminy przynależała. Można powiedzieć, że zmienili siedziba tej gminy ze Sternalic do Radłowa w 1952 roku. Czemu? Nie wiem czemu. Szrajbnijcie ci, którzy tu kwaterujecie. No a tu mamy roztomajte bloki, jak widzicie. Niektórych to może dziwić, czemu bloki mieszkalne, niejednofamilijne domy i no takie, no nawet nie familoki, no niskie bloki we wsiach. No i nie ino tu, bo tam my mijali też, no i nawet we Wyrach, tam we Krysie Mikołowskim też jest jakiś tam jeden blok. To są za PRL-u budowane, ja? To nie są przedwojenne, to widać, bo były też familoki przed II wojną i I wojną, no ale tu są za czasów PRL-u. Czemu? No budowane tu były z kuli tego, że powstawały tutaj PGR-y na placach tych gospodarstw, tych poniemieckich gospodarstw i zaroski wam pokorza. Pójdźcie za mną, tu mamy właśnie takie gospodarstwo, no dzisiaj to już nie PGR, wcześniej niemieckie gospodarstwo tu na śląskich ziemiach, potem PGR za komuny, no i te ludzie, którzy w tych blokach mieszkali, no to w tym PGR-ze robili dzisiaj plac prywatny, no ale widzicie jakie tu mamy gospodarstwo, które kiedyś było wielkim PGR-em, tam już Bauer, na nos Kuko, z tego można powiedzieć jakiegoś palastu, być może coś to było. Dzisiaj no tu produkcjo, jakoś spółka tak dalej, Sterpol, nie będziemy już włazić. No ja i bez to te bloki. W planie, że miał dzisiaj pokazać bym też dwór w Sternalicach, to było w scenariuszu. No i tak szukam, kaj ten dwór, wpisuję w nawigację, dwór, nikaj mi nie wyskakuje, szukam, kaj to może być godą, jak tu jest Bauerhof, to tukaj musi być dwór, tukaj musiał być palas. No i godą, chyba to będzie to, ino za komuny, za polskiego reskierunka tak to zniszczono. Ja i tam sznupia we internetu, jak kiedyś dwór wyglądał jak teroski, no i richtig. To jest ten dwór, to jest ten palas, który dzisiaj wygląda jak normalny blok jakiś taki szpetny. A powstał w XVII stuleciu, w XIX przebudowany, no powstał jako barokowy. A dzisiaj co? Dzisiaj, no tam już jakoś bauerowo ładzi, zaś w 1945 roku przychodzą tu polskie komunisty, wiemy. No i w latach 60. ten dwór jest tak przebudowany, że nie przypomina już żadnego palastu. Niestety
komunisty polskie, sowieckie dokonały tutaj zagłady architektonicznej tych placów. Co jeszcze mogę powiedzieć, że Mocka roztomaj tych zabytków jest we skansenie wsi Łopolskiej, mam nadzieję, i że kiedyś tam pojadziemy. Tutaj tych zabytków ze Sternalic. W Sternalicach znajduje się kościół rzymskokatolicki świętego Mateusza z 1614 roku, rozbudowany w 1927 roku. Niestety zawrzyty, tu Mocka kościołów jest zawrzytych ino dwa, które my opisywali, były odewrzone. Ten drzewiany świętej Jadwigi, no i świętego Jacka, były kościół wanielicki i że nie skorzej przeczytał, że to był pierwszy wanielicki kościół na ziemi łoleskiej. Tego Żech tam nie wspomniał, bo nie skorzej, że to dopiero wyczytał przy drzewianym kościele. Dzisiaj kończymy ten krótki tajlik już, a za tydzień za tydzień zobaczycie, będzie taka mała pauza, no ale nie skorzej wrócimy tutaj do Krysu Łoleskiego. No zobaczcie, jako droga, tu jako cesta, kamienie, tu tak no gruntowo i tu Żech tak chciał jechać jeszcze do jakiejś innej wsi w gminie Radłów, no ale Żech trafił już na koniec i inksza gmina Rudniki, to już chyba jest inszy kres. Tam widzę jeszcze bociany, śląskie naturalne, śląskie zielony, no ale śląskie też czarny, no ale tu widzimy bardziej te takie zielone place. Widzimy też bardziej, tak jak to godą niemiecki mental, durch te Denkmale, durch jakieś niemieckie miana. Jeszcze raz chcę was prosić tutaj, co byście przyjeżdżali tutaj na te place, bo tu jest inny Śląsk i jeśli chcecie poznać Śląsk, no to musicie też tutaj na północno-zachodnie place Górnego Śląska, na tak zwany Śląsk Łopolski przyjeżdżać. To już tyle na dzisiaj. Chowcie się roztomili. Wyrsk.